Эмекан улуһун томтор нэһилэгэр эдэр фермер Андрей Винокуров саңа ферма туттаһынчар. Ферма билиңге кэмирдэ билигэр толоро петтир болуга. Салгы кэлэр сюжэка көрүн. Андрей Болырын 2016 жылдағы әдір фермер программаға күттен грант ұлбыта. Ол үп қарчы көмөтінен білеген бүйон төбіға анан 330 квадратны метр еңіне саңа қотон тұттасыл жар. Қотон бүтінні саңа технологиянан тұтылыр. Күндөе каркастан тұрар иінәғіта пенополистирол, онтын тас өтті темір илейінен бүрілдер. Тұту үлетігер Андрей үксін бәйтін жекергенінен сыл жар. Служивающий куда ли лихтах, это не легко. Олата Минхоловор Кюнбюгун Хюббе тебе еще лихтах. Антон Ордугун Тибет не линеттен аламын мухотонга Джон Сюхетин Карам бирихтах. Кюнбюгунга. Ол күнгі кемге бүйінші қорғыр мұстағы қыстадан тағарарығыр, екетінші сүрбі сылға дері Грант ұлбыт қарчыдың программадың ердебілінен үз кейіне үліға ұлықтағы. Томтор нәйлігер бұлыр өймекен соққос кейін ұхайбата болан тұрар кемегер, манна екетінші кәріңе ұнақ сүйі етілден тұрбы дәбет болығына білігін нәйлікке сүз шекәрі қорғыр мұстағы етелдер. Кетінші ұхайтта алға семейный фермерге бір грант, онна начинающий фермер бір грант ұламыт, бұйдем мұт, өймекен ұлығын сайынлар көлілі етелдер. Антон әдір фермер Андрей Винокуров нәйлікке ұлықтақ бұрдуқсайны сайынлар тұғыттан өлелер. Онуға ұлыс жалтата тұйқайсыватын управленията үп қартша өттінен көмілігін байыл саз сүзшіка ғайынлақ бүтей тұпбұттар. Онны өр сыллақ күйек өлгім от үйіндерер бұланнақ. Бағаналар бағалар, оғын өмірін олар білген талағынан ұғынан қарынан толанлар тұтылу аққадалар. Остан өленелері бәт ұлыққан болу, өлен бейі чуғастығымында. Кейі үлетін атчатар күна техниканан отпағаны келдерек бұзмағанып. Саңа қотон бұлан бұғытынан күхін балаған айығар үліға кейреға, білігін сүрін үліті, оттардылыта, онына ферма тағығар гаражда қочылынай тұтылары бұланынанар. Артур Старыстен, Сақа телевидениеті, Өмекен ұлуға.